lagi dengan saya Hary Bee. Kita mancing lagi bos. Spotnya yang dulu itu sini di sungai besar. Oh, semoga banyak ikannya dan ikuti terus keseruan kita. Let's go. Two years later. Pindah bos, nggak mau makan. Kecil bos. Dapat lagi bos. Merah cantik. Dapat bos. Merah cantik. Oke bos, mancingnya cukup sampai di sini ya. Ikannya tidak mau makan lagi, susah banget. Oke, thank you sudah nonton ya. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Dadah.